Nyob zoo sawv ntxov, tag kis sawv ntxov no na. No peb lub zos no kuj los nag hlob kawg thiab, dej kuj hlob kawg na. Uas rau tus dej no loj hlo tuaj li lawm. No yog lub, xav txog lub 5 hlis ntuj na. No caij ntuj nag tawm tuaj lawm na. Rau peb zos Laj Xub no, kuj hlob tsawv thiab nag hmo na. Ua rau lub tsev no ya tas li no na, coj peb saib na. Peb saib seb txom nyem li cas na nag hmo na. Lawv lub tsev no tsev lawj, lawv pua na, lawv no es nqawb tod thaij. Mus nres tag no cws tau dej ntau them na. Muab lub no cws li no xwb los tseem puv thiab na. Cws ob lub diam na. Lub no thiab peb lub, nws los li no na. Peb Hmoob nyob toj siab na. Coj peb saib them so seb vim li cas nws thiaj li ya tas li na. Coj peb saib them so seb os. Ntub tag li tas ni. Sib muaj nplej tej ntub tag lawm muab xov tsaj vov xwb na. Cov no ces nqha ntsis xwb ntag na. Ya tag. Tsev nqha ntsis ntub tag li na. Tsoom phooj ywg kwv tij Hmoob, cov uas nyob toj siab ces ntshe tsuas yog yus thiaj tsis paub xwb os, ntshe txhua leej txhua tus yeej raug ib yam li no na. Tsev ya tas li lawm. Txom nyem kawg, pab hlub lawm kawg. Ntub tag li na, koj saib mas. Nag hmo tseem los lawg xyaw thiab mas ntshe lawv mas ntshe tsis tau chaw nyob li lauj, tshav sab no qhuav me ntsis no xwb na. Sim tuaj ntub tag tshav li no, tsuas pem lub txaj no xwb na. Cov tej no ntub tag lawm, tshum tag cov nram tej no li na. Lub tim no los kuj ntub tag. No thiab cov nplej no los ntub tag li na. Peb Hmoob nyob toj siab mas ntshe txom nyem heev li no. Ntub tag. Seb seb txog kam li hmo lawv tej lub tsev ya tag los tus ntoo tim no vau kiag li na. Ntoo nim no vau kiag li lawm, no mas cua hlob heev. No tseem yug qaib dib thiab na. Yug qaib dib thiab no thiab. Ya tas li lauj. Kuv coj nej los saib li no xwb na. Lawv ob peb lub tim no kuj ya thiab no tab sis me ntsis deb zog thiab tes kuv tsis coj peb mus saib na, kuv tsuas coj nej los saib lub no xwb, zoo ua li no xwb na. Lwm zaus muaj sij hawm no kuv mam li coj nej rov qab mus saib dua na.